Dabe sobu. Sa kaukauwa na tevoro, kaukauwa tiko edaidai. Ni sa raica tiko na ka yaco tiko na bogi. Ni raica tiko na ka yaco na bogi. Ratou cici tale mai na ovisa, ratou lako tale mai nikua baleta ni yaco tale mai koronivuli. Tukuna vei iratou, ya sa sega ni yaco kina na noda lewa. We are out of control. E sega ni noda ya. Meu mai tarogi kina o yau. Kevaka dou via taroga, dou taroga ga na tevoro. Dou taroga, lai taroga na tevoro, a cava e lako mai kina. Sega ni dua tale vei keda na tukuna kina e dua na ka. Ia, ni sa raica na ka e tu ya, na ka e yaco. Era lako mai na bula vinaka me mai masulaki na nodra vuli. Ia sa tu i lomadra na jimoni, na tevoro. Sa tu i lomadra. Au sega ni kila, era sega ni kila, o ni sega ni kila. Eda sega tu ni kila ni tu vata kei ira. Koya na ka e yaco tiko kina na ka ena bogi. Ko ra lai kaikaila tu ya, baleta ni tu i lomadra, sa tu i lomadra. Au qai tukuna vei iratou na ovisa, Jisu e kaya, ni sa oti ke, tukuna o Jisu, ni sa lako tani mai na tamata na yalo velavela, na Maciu wase 12, na tikina e 43 ina 45. Ni sa lako tani mai na tamata na yalo velavela, sa vakasaqara na nona ivakavakacegu, sa sega ni kunea. Kaya e lomana, au na lesu tale mada ki na noqu vale kau a lako tani mai kina. Ya na ka e yaco na mataka nikua. Ko sa tu dede tu i kea, sega ni kidavi. Da lotu, da masu, ra lai vuli, ka kece, sa tu i lomadra, sa vakavale tu kina o koya. Tukuna o Jisu, na lesu tale mai, na ka ya, na lesu mai, lako mai, raica, curu tale, e curu tale. Ke ra sega ni vakarau. Kemuni kece, nomuni matavuvale, au tukuna tiko vei keda, sa vakalailaitaki mada na gunu yaqona, vakalevutaki na masu. Na gunu yaqona e sega ni na cemuria laivi na tevoro. Ena kauta ga mai na tevoro ki loma. Ni sa cakava tiko vakalevu. E sega na veibeitaki eke. Kua ni beitaka e dua. So era na tukuna, vou sa bata na koro sa tu kina na dauvatevoro. Kua ni beitaka e dua, de o na beitaka vakailasu, e tabu ya. Na mission nona tevoro, he comes to steal, kill and destroy. Veitalia e sova na yaqona, me keci na vula, se bulu draudrau, se sega. Ke sega, his number one mission. Me saga na tamata me na vakacacana. Ia na ka ga au kila rawa, ni sa sega tiko na ivakatawa. Me vakatawa na nomudou loma ni vale. Se vakatawa na gone qo me ubi tu na dra i Jisu Karisito, lako tu i koronivuli. Lai curumi koya mai dua na vanua ya na ka. Evil spirit. Ya meda qaqarauni kina. Ni qarauna, ni qarauna na itubutubu. Keda meda sa lotu. Emeni. Keda meda sa lotu. Vakalailai na gunu yaqona. Vakalevu na masu, baleta na masu ena rerevaka na tevoro ke raica mai nomudou matavuvale ni masumasu tiko, lagasere tiko, e bese na curu ko koya, e madua, e rere, e dro, baleta na dra i Jisu ena ubia tu na nomudou matavuvale. Sega ni rawa ena wai ni yaqona se na kena kosa. Dau tukuni me sova na kosa ni yaqona ena compound. Me kua ni ra benuca na koli na compound ya. Saga vua na tevoro na uci, na drau ni moli, na cava tale. Koya sa sega ni kila qori. Koya na rerevaka ga e dua na vuvale sa masu tiko. Masu tiko. Masu tiko. Masu tiko. Sa qai vakarau lako na gone, masulaki koya na mataka ya. Baleta o ira ra timoni ra tu ga qo. Tu ga qo. Sega ni ka ni vakatevoro sara me qaravi me sova na yaqona. E sega, e sega, e sega. Kua ni tiko i kea. Nona number one mission, ni sa raica ga, sa na sasaga o koya me curu kina. Baleta o koya e yalo. O koya vinakata me dua na yago me na curu kina. Sa vakasevi tevoro o Jisu Karisito. O Jisu tiko, keitou qo, keitou lelevu. Keitou lelevu. Vavakoso, oi. Qai sa tukuna o Jisu, ni lako i bulu, ni sa na vakacemuri bulu qo. Qai tukuna o ira, sega, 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 sa o keimami, me keimami cemuri ga ki na qele ni vuaka ra tu ya. Oi, sa donu, ni lako, qele ni vuaka. Ra lai curumi ira na vuaka. Nunu kece i wai na vuaka, mate kece, mai Katara. O ira dau via tiko ena dua na yago. Ya na vuna ena vakasagai koya yani kina. Ya na vuna e yaco tiko kina na ka o ni raica tiko qo. O ira via curu ki na dua na yago me vakayagotaki kina. O Setani nona yaco mai vuravura qo, e sega ni rawa ni vosa o Setani, sega ni rawa. Baleta o koya e yalo, e sega ni rawa ni vosa. Ka qai cakava o koya, vakayagataka o koya e dua na medium, e dua na yago. Koya qai curu veigata. Lai nona wale na isamu ni dau o gata ni a vakayavana tu ka kece, sa qai totogitaki o koya, o na dolo, o na kana dravu tiko na veigauna. Koya qai curu i kea me rawa ni vosa o gata. O Dakuwaqa, kena via rairai o Dakuwaqa, e sega ni rawa ni laurai o Dakuwaqa i ke. Via rairai o koya, dua, dau laurai me dua na qase ulu levu. Qase ulu vakaviti, kevaka ena laurai o koya. Dakuwaqa. Kevaka e sega, o na raici koya na qio. Na qio. Ia na ka era cakava tiko ira oqo. Era via curuma e dua na gone oqo mera tiko kina. Kemuni ra gone, sega ni gauna ni nomuni wele. Ni kakua ni nanuma ni sa dua na ka, sega ni dua na ka. Sega. Ni sa raica na ka e yaco tiko ya. E sa lailai. Sa lailai. Kevaka o ni masulaki kece mada vakavinaka, ni na raica na ka e yaco. Ia na veiyasai Viti e tu kina ya. Veiyasai Viti sa tu kina na ka oqo. Sega ni dua na vanua keitou lako kina e sega ni tu kina. Kena ibalebale, na lotu eda cakava tiko oqo, sa sega ni maroroi ira rawa na gone. E dodonu meda sa toso tale ena dua na vanua wai titobu. Toso yani kina ena masumasu, ena sere, ena wili Vola Tabu ena noda veivuvale. Da sa cakava mada ena noda veivuvale. Emeni, au sa tataunaka tiko e dua na dina ya. Kevaka o ni sa gumatua ena lai cakacaka, cava na ka o ni sega ni gumatua kina ena ka ena maroroya na nomuni matavuvale, ena bula kina na kawatamata ni mataka? Sa i koya na noda gumatuataka na noda qarava na noda Kalou ena noda veivuvale. Ke dua na ka meda tekivu kina mai oqo, meda sa tekivu mada lotu vakavuvale mataka lailai, lotu vakavuvale yakavi. Vakasausau mada i kea. Tekivu i kea. O na qai raica na tatadoladola ni ka, na veilaveti ni ka o vinakata tiko qori. Dou sa lotu vakavuvale, na Kalou o Jisu ena qai cakava vei kemudou na ka o tadra tiko qori, ena qai yaco mai. Na ka o tadra tiko qori, na ka o tuva tiko qori, na ka o raivotutaka tiko qori, na ka drau tuvatuvaka tiko kina. Baleta e tukuna na Kalou, Jeremaia 29:1, niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou. For I know the plans I have for you, plans to prosper and not to harm. Emeni mada kea. Raica? Kevaka e dua e short, dua e lack, dua e tavutu tiko na lako, taro, taro tale mada. Baleta na plan ni Kalou vei kemuni, vei keda, vei iko, ena yakavi nikua, me vakasaututaki iko, vakavinakataki iko, laveti iko, ka kece ga o na gadreva ena vuravura oqo. Baleta na noda Kalou e bulia na lomalagi, e bulia na vuravura, e bulia na ka kece ga. He is a winner man. Jesus Christ, our Savior and our Lord. Just worship him. Show reverence. Be humble all the time. Sa rauta na matani, kemuni na itabagone, ni kauta tiko mai na cudru e loma ni koro. Sa rauta. Sa rauta na vakayagataka na wai gaga ni veivakamatenitaki. You bringing curse to our village, to our youths. Ni ko cakava tiko ya, na cudru, na cudru, na cudru o sureta tiko me yaco mai ke. Cava tale da vinakata tiko kina? Biuta laivi, lako tani mai kina. Lotu vua na Kalou, o na sureta mai na nodatou koro na vinaka, na sautu, na bula e rawa vakalevu, na vuavuai, na cavuisausau. Ena yaco mai ena noda bula. Ena ka me na cakava. Au vunau vakalailai ga ni siga levu nikua, ena yakavi nikua, na itatau ga vei keda. Vunau ga ni veitatau. Tataunaka na lesoni ga ni vola ni vula nikua. Lesoni ga ni vola ni vula nikua. Ena tikina e 21, ena imatai ni Pita wase e 2. Tukuna vaqo na iVola Tabu vei keda. Ni dou sa kacivi me vaka kina. Ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Sa vosota tale ga o Karisito na rarawa ena vukumudou. A sa laiva vei kemudou e dua na ivakarau, dou muria na mawe ni yavana. All Christians should live like Christ. Christ-like. Nomu bula ena veisiga. Me vaKarisito. Keda kece lotu vaKarisito. Laveliga mada o koya lotu vaKarisito. Laveliga, laveliga. O koya lotu vaKarisito tiko ke. Ke o sega ni lotu vaKarisito, kua ni laveta ligamu. So na gone qo e sega ni lotu vaKarisito tiko. Okay, lotu vaKarisito. Rogoci au. Ni ko sa lotu vaKarisito, e dodonu me vaKarisitotaki na bula. Me vaKarisitotaki. Na ka kece me vaKarisito. Sega ni vakatamata. Sega ni vakavuravura. Sega ni vakanadroga. Sega ni vakorotogo. E sega. Me vaKarisitotaki na ka kece. Emeni. Me o kedatou na lotu vaKarisito, me vakalotutaka na vanua. Emeni mada kea. Sega ni vakavanuataki na lotu. Ni qai caka e dua na soqo ni vakalotu, o na raica vaka e cecere cake tiko na ka vakavanua mai na ka ni lotu. Tukuna o Paula, dou dau tekivu ena Yalo Tabu, dou qai tini tu na veika vakavuravura, na ka vakayago. E vaka tiko ya na kedatou. Vaka e vakavanua tiko vakalevu na ka oqo. E sega. Me vaKarisitotaki. Emeni. Kua ni vakavititaki. Kua. Do not Fijianize our Christianity. No. Kua. Kua ni cakava ya, me vakavititaki yani na vaKarisito. VaKarisito e duatani. O vaKarisito me vaKarisitotaka na vakaviti. Emeni. Emeni. Karua na, sega niu coqa tiko oqo na itovo, sega. Tiko na nodatou itovo. Ia e levu na ka tou cakava tiko oqo sa vakavanua ka dina sara ga. Tukuna vei koya tiko yasamu, sa rauta na vakavanua. Vakavanua, qai cakava ga ena vanua. Kua ni tiko i loma ni lotu oqo, qai kauta mai me mai vakavanuataki na lotu oqo. Emeni. VakaKarisitotaka. Taroga mada, taroga mada na ivalavala vaKarisito. Sa rui levu tiko na vakavuravura, e rua tiko na ivakarau ni bula. Dua ga na vakavuravura, koya e levu na kena gusu ni vosa. Koya e levu na kena tisaipeli. Veivanua kece ga oqo sa sotava kina. Ya na ka e dreti keda vakalevu ki vuravura. Ka lailai tiko na gusu ni vosa nei Karisito. Me tukuna vei keda na ka e vinakata o Karisito. Na inaki ni veivakalotutaki oqo, me rawa ni mai buli keda vou tale o Karisito. Meda vaKarisito na noda bula ena veisiga. How you talk. Nomu vosa vua e dua, me rogoca, me sa vakila kina o koya na vaKarisito. Au sa laiva vei kemudou e dua na ivakarau. Dou muria na mawe ni yavana. He is your example. You must follow his footsteps. Ya na ka e tukuni tiko. God has called us to do good. Even if it means suffering. Just as Christ suffered. He is your example. O koya oqo, e koya na noda irairai. Meda raici Karisito. Tukuna kina na dau ni volavola i Iperiu. Koya mo dou qai vakaraici Jisu. Dou vakaraici Jisu. Dou vakaraici Jisu. Fix your eyes on Jesus. Korotogo, tabacakacaka o Korotogo. Na yavusa e rua ni vakaraici Jisu. Emeni. Koya ga oqo na noda sala. Koya ga oqo meda muria. Meda muria. Meda muri Jisu. Meda muri Jisu. Matai. Sega ni o muri Jisu vakavinaka. Koya na mawe ni yava ya. Ke o se bera ni veivutuni. Se bera ni veivutuni. Laveliga mada ko sa veivutuni oti. Rogoca. Maciu wase 3 tikina e 8. Koya mo dou qai bulataka na bula e kilikili kei na veivutuni. Dou bulataka. Dou bulataka. Dou bulataka. Na kena vakavakadewa vakaperitania, prove. Prove. Vakajinajinataka. Vakajinajinataka. Mo vakajinajinataka ena nomu ivakarau ni bula. Prove by the way you live that you have repented of all your sins and turned to God. Qo na imatai ni ka. Ke o na sega ni yacova oqo, vosota. O iko na sega ni bulataka na bula vaKarisito. O na sega ni bulataka. You must repent. Mo na veivutuni. Cava na veivutuni? Cata, biuta, cata, rarawataka, biuta. Cata sara ga. Au dau kana marijuana, au sa cata. Au sa rarawataka. Kena ikatolu, biuta sara ga. Levu vei keda oqo e cata tiko, e rarawataka, ia me biuta, e sega tiko ni rawa. Tarogi koya tiko yasamu, o iko sa biuta se o sa cata, o rarawa tiko ga? Incomplete. Your repentance is incomplete. O iko dodonu mo biuta. Emeni. Ni oti na veivakalotutaki oqo, ke o veivutuni dina, o a dau kakase tiko ena vica na macawa sa oti. Ni oti oqo, sa oti sara ga nomu kakase. Sa oti. Au sa biuta. Ia ni ko sa veivutuni. Ke o dau yalewa garogaro ca, sa oti. Ke o dau mateni tiko mai loma ni koro oqo, ni ko sa veivutuni, e sa biu sara ga na mateni, sa oti. Ke o dau caveni tiko na gunu yaqona. Wawa, au sa tara e dua na bula ya. Lau. So sara ga vei iratou na qase qo sa malumalumu na durudratou, ratou sa dau cauveni tiko. Tou lako vakavinaka yani qai lesu mai sa le rua. Sa tataba tu mai vei rau. Ei, qase, not allowed to be drunk. No. Tabu ni ko mateni. Tabu ni ko cauveni. Lotu taumada ni ko lua, o beitaki, o siva na nomu itutu vakasiga dina. Baleta sa laurai ni sa sivia nomu gunu yaqona. Wekaqu. Veivutuni, veivutuni, veivutuni. Emeni? Dua na dau gusu vosavosa ca tiko ke. E iko sega ni o muri Jisu, sega ni o muria ya na mawe ni yava ya ke o dau vosavosa ca tiko. Lai vunau ga, lai lagasere ga, lesu mai vosa ca tale tiko. Ke o tiko i ke, biuta. O iko se bera veivutuni o iko, veitalia o vunau tiko se bera veivutuni. Baleta na veivutuni, nomu cata rarawataka, biuta na ivalavala ca o cakava tiko. Sa lau. Sa galu. Wananavu na veivakalotutaki, se cava? Emeni, vakasausau mada i kea. Vosa ca, da dau beca tu na vosa ca. Vosa ca kece dou na cavuta, dou na tarogi kina ni siga mai muri. Maciu 12:36. Ke o sega tiko ni kila, ni rau tautauvata ga na vosa ca kei dua e laba. Vosa ca kei dua e kucu rau tautauvata sara ga. I Viti rau duidui. Vei ira na ovisa duidui. Na lawa ni matanitu duidui. Ke o vosa ca tiko i keri, ra veidredrevaki tale, veitalia tiko mada ga na ovisa, sega ni vola na yacamu me kau tiko e valeniveivesu, sega ni rawa vakadua. Valeniveivesu, sega ni rawa. Baleta e sega ni tu na lawa ni matanitu o Viti ya. Io lomalagi, vosa ca kece dou cavuta, dou na tarogi kina ena siga mai muri. Ke o beca tiko na vosa ca, sega ni o curu kina i valeniveivesu, qai rerevaka tiko na kucu, na laba, baleta o curu kina i valeniveivesu, mo kila, ena mata ni Kalou, e sega ni dua na ivalavala ca levu, sega ni dua na ivalavala ca lailai. Tautauvata kece ga. Ni ko sa vosa ca, e tautauvata ga kei dua e laba e tiko e valeniveivesu ya. Drau kalasi vata sara ga. If you die and don't repent, you going to hell. Both go to hell. Na veivutuni, sa i koya na noda kilai yaloda. Meda sa kilai yaloda mada, vakatara me kila na yalomu ni ko sa cakava tiko na ivalavala ca. Ni o sa kila, lialiaci, lialiaci, lialiaci. Cava na ka au cakava tiko kina na ka oqo? E rawa beka ni dua na sala e tiko, lialiaci, lialiaci, lialiaci. Kida mada na yalomu, yadra mai na moce lutu qori. Qai lialiaci. Isa, au sa ivalavala ca. O Jisu qo ka kece a lialiaci kina. Qai tukuna sara vakadodonu vua na Kalou ni ko sa tamata cala. Vakatusai iko. Ya na process kece ni veivutuni mo vakadonui kina vua na Kalou. To be justified by God, you must repent from all your sins. Vakatusai iko. Vakatusai iko. Tukuna sara vakadodonu. Ke o dau vakatevoro, tukuna vakadodonu ni ko dau vakatevoro. E levu ni sega ni tukuni vakadodonu ya, rogoca sara. Na kemu tauvimate e tiko mai liu oqo. O na tauvimate. Tauvimate. Sa levu. Oti ga ni mai veimasulaki ni ra vakasavasavataki oti ga, ra sa sega ni kila tu. Masulaki ga yani. Kerei na veivosoti. Au kerea ga o yau na veivosoti ni valavala ca ena vukuna. Turaga, ke sa savasava ni qai kauta na nona bula. So e dua ga na yakavi. A, levu. Levu sara. Kevaka o iko sa via liu, lako mai na bogi nikua. Kemudou na qase dou sa via liu. Oi, sa kure eso vei iratou na qase qo. Dou sa via liu, dou lako mai. Dou mai kerea mo dou sa liu yani. E sega ni via liu e dua na tamata e butobuto tu, e sega tiko ni sa veivutuni. Eda na rere tiko na lako, eda na rere na mate. Io, ira era sa vakarau, era sa veivutuni oti. Yes, I want to die. I want to come, Jesus. Call me, I want to come. Amen. Ni veivutuni. Ni veivutuni. Veivutunitaka nomu ivalavala. Kena karua, vakabauti Jisu ga. Vakabauti Jisu. O na qai rawa ni rawata mo muria na mawe ni yava. Vakabauti Jisu. Vakabauti Jisu na nomu dolava na mata ni yalomu. Vakatara na vosa ni Kalou me veitaratara kei na yalo oqori. Na vosa ni Kalou me tara na yalomu. Koya na yalo ya ena qai veisau, ena qai vakabauta na Kalou, ena qai vakabauti Jisu. Koya na Jisu ya, o na qai dolava, curu o koya, sa na qai veisautaka na nomu bula mai na makawa ki na vou, mai na mate ki na bula, mai na butobuto ki na rarama, mai na tagi ki na vakacegu. Sa veisau na bula ena nomu na bula vou, bula sautu, ni ko sa vakabauti Jisu Karisito duadua ga. Sega tale ni dua, vakabauti Jisu. Ka kaukauwa na vakabauta eda na rawai vuravura ena vuku ni noda vakabauti Jisu. Kevaka sa vaka na sori mosita na nomudou vakabauta, dou kaya kina ulunivanua me toki, toki. Kaya kina kenisa e toki, toki. Kaya kina kete e yava, sega ni vakaloveni, me vakaloveni, ena vakaloveni. Ka kece ga, baleta ni da sa vosa ena vakabauta. Vakabauta na Turaga o na bula kina kei na nomu matavuvale. Sa vakabulai iko ga na nomu vakabauta. Yalewa, sa levu nomu vakabauta. Lako, me yaco vei iko me vaka na ka ko sa vinakata. Ena vakabauta ena rawa kina na ka kece. E tasogo, tavutu, tao, tauvimate. Ni ko vakabauti Jisu, e rawarawa na ka kece ga. E tukuna o Jisu, sa rawarawa na ka kece ga vua sa vakabauta. Ke dua na ka dredre tiko, lako mai vei Jisu. Ya na kena ikarua. Kena ikatolu. Sa kena iotioti. O Jisu, ni da via muria na mawe ni yavana, dua na ka na loloma e tu vua. Emeni. Keda lotu vaKarisito, da maroroya na loloma me noda. Meda veilomani. Na lewe ni yavusa, na lewe ni mataqali, lewe ni tokatoka, na lewe ni vuvale, meda veilomani. Tukuna vei koya e yasamu, da sa veilomani mada. Keda na kai Viti sa sivia na noda veicati, na noda veiyavusa. Sa sivia noda veiqati. Dua ga e via lako cake toka, dre sobu tale mai yavana. Nodatou bisinisi duri ga me davo. Sega ni bula rawa. E levu ga vei keda na veiqati, yalo ca. Ia Siga Tabu ga da lako tiko i lotu. Sa rauta na veiqati, da ya veilomani mada. Emeni. Jisu dau loloma, ke muria na mawe ni yava oqo, vakabulabulataka vei iko na veilomani. Meda veilomani, meda veilomani, meda veilomani. Tukuna o Jisu, ka oqo era na kila kina ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. Kena ibalebale, ivakadinadina ni noda tisaipeli i Jisu, ni da veilomani o keda. Emeni. Da qai dewa yani. Veilomani, lomani vei ira na veimatatamata kece ga. Da lomani ira na matatamata kece ga tu e Viti qo. Da lomani ira yani. Emeni. Ni ko muri Jisu, muri Jisu, e yali kina na yalo kaukauwa, na yalo totolo. Na tu vei iko na yalo malua, na yalo malumalumu. Emeni. Emeni. Dua na tamata yalo kaukauwa tiko i ke. Yalo totolo tiko i ke. Dodonu me nomu na yalo malua, yalo malumalumu. Sa kalougata o koya sa yalo malua ni na taukena na vanua. Sa kalougata o ira sa yalo malumalumu ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Na itovo ya e dodonu me tu vei keda. Sa vakaotia mada ga yani, sa rauta ga oqo. O Jisu e dau lotu o koya. Tukuna vei koya e yasamu, o Jisu o qarava tiko qori e dau lotu o koya. Ni da muria na mawe ni yava i Jisu, o iko na tamata dau lotu. Sega ni o moce tiko i vale. Sega ni o tiko i vale, ulubale tiko ni o sa qase. Sega ni o lako i valenilotu. Ia ni taqiri ga na tabili mai na olo, o lako sara tu yani na olo, lai maji tu yani vaya. Sega ni rawa, sega ni rawa, kua ni lasu tiko, kua ni lasu, iko sega ni sa muri Jisu. Baleta o Jisu e dau lotu. Kila nomudou vuvale ni tiko kina o Jisu, o koya na kacivi kemudou na gone lotu, dou lako kece i lotu, dou lako kece i lotu, dou lako kece i lotu. Tukuna o koya, ke dua e via muri au, kua ni muria na lomana. Luke 9:23. Kua ni dua e muria na lomana. Kua ni muri lomamu i ke, me caka i ke na lomaqu. Na tamata e sa vakabauti Jisu, sa via muria na mawe ni yava i Jisu, e muria o koya na lewa nei Jisu. Sega ni caka na lomana. Emeni. Jisu e dau lotu na Luke 4:16. Ia me vaka na nona ivalavala sa lako ki na valenilotu ena siga ni vakacecegu. Vaka na nona ivalavala, dau lotu o Jisu. Tarogi koya mada, Jisu cava o qarava tiko qori? Jisu cava o qarava tiko qori? Jisu sega ni dau lotu. De o Pari Jisu. E dua tale tiko na yaca e volai tiko ena iVola Tabu, o Pari Jisu. Tarogi koya e yasamu, o iko qaravi Jisu se o Pari Jisu? Sa sinai na valenilotu, emeni? Ya noda iseliseli, ya noda ivurevure, ka kece ga e tiko na vale ya. Da lakova, da lakova, da lakova. Noda vakacegu, noda sautu, noda vinaka, noda bulabula vinaka. E tiko kina, lako kina, lako kina, lako kina. Jisu e dau lotu. Kena ikarua, Jisu e dau masu. Masu vakavica e dua na siga? Masu vakavica? So qo e sa bera na basi, sa vakatotolo, sega masu. Ia ke dua na masu, na masu vakaca qai vakatotolo. Ai, o iko cava tiko? Jisu cava o qarava? Jisu eda qarava tiko qo e dau masu tu mai bogi taucoko, lai mataka lailai. Tu ga na gauna lako i vanua lala sa dau masu. Da rogoca na qase levu New Methodist. Na matasawa i kea. Veisiga, veisiga, 4 na kaloko, masu tu i kea, masu tu i kea. Ma rau vata kei Rajini. Na masu, na masu, na masu. Meda dau masu, emeni. Ia ni ko gunu yaqona levu. Bu. Sa o lesu mai, qai o kerea tale mai dua nomu vakamocemoce. Dua na itibi. Balavu toka nomu kania ya. Sa mai sega, ni sa dua tale kere vakamocemoce mai, tukuna vua, lai vakamocemoce yani na masu. Lai vakamocemoce na masu. Io. Ke levu vei keda e balavu cake nona kania na vakamocemoce ya. E lekaleka nona masu ni moce. Sa rauta na veivakaisini. Sa rauta, eda na sega ni qarava tu vaya na Kalou. Sa sega ni rawa, sa sega ni rawa, sa sega ni rawa. Veisau mada Viti. Veisau mada lotu Wesele. Da veisau, da sa veisau. Sa sega ni da muria tu mai na ilakolako qori me rawa ni qai da muria kina me wai ni yava i Jisu, sa sega ni rawa. Masu me vakalevu, Jisu e dau masu. Emeni. Au taro tale, Jisu cava o qarava tiko qori, baleta o Jisu edaru qarava tiko qo, e Jisu dau masu. Kena ikatolu, Jisu dau lolo. Jisu dau lolo. Nodra kalou na ketedra. Nodra itinitini na rusa. Ia. Sa kana, sa kana, sa kana, sa kana, sa sega ni lolo, sa sega ni lolo, sa sega ni lolo. Kana tiko. Mate ni suka, tubu ni dra. Na levu ni kana. Ke o vinakata mo lako tani mai na mate ni suka, tubu ni dra, lolo. Ni ko lolo ga, yali vakadua o rau na mate ya. Ke o sega ni vakadinadina, ke o sega ni vakabauta o nomu qo, lai tovolea. Nomu tubu ni dra kei na mate ni suka o koya very high tiko qori, lako ga i lolo. Ni ko lolo ga, mai yali yani o rau ruarua ya. Yali sara ga. Jisu dau lolo. 40 na siga ni lolo. Lolo. Meda dau lolo. Emeni. Sa sega ni rogoca na ivunau qo, na lolo me tukuni yani. Sa sega na ituvatuva. Sa sega, sa bese na ivavakoso ni via rogoca me dau lolo. Io, Jisu e kaya, you must fast. Ia ni dou sa lolo. Ena Maciu 5:16. Ia ni dou sa lolo. Sega ni tukuna o koya, kevaka dou, if you fast, sega. If, qai soli tu na galala vei keda. Ia ni dou, kena ibalebale, soli tu mai, o keda meda dau lolo. Vakasausau mada e kea. Nodra itinitini na rusa, sa nodra kalou na ketedra, Filipai 3:19. Levu vei keda qo sa sega ni lolo tiko. Jisu, nomu Jisu o qarava tiko qori e dau lolo. Emeni mada kea. Jisu tale ga e dau wili Vola Tabu. Siga ni vakacecegu sa curu kina valenilotu, sa soli vua na iVola Tabu, sa wilika sara o koya. Ka e volai tu na Luke wase 4:18, 18 ina 20, sa wilika o koya na iVola Tabu. Ka e vola tu o Aisea na parofita, e wili Vola Tabu o Jisu, e dau wili Vola Tabu. Tarogi koya, vakacava o iko na wekaqu? Ni ko sa muria na mawe ni yava i Jisu, koya oqo e lako ga mai. Ko sega ni o lai saga na masu, na lolo, na lai lotu, e lako ga mai vakataki koya. Baleta na cava? O Jisu e nona itovo ya. Sa na vakaitovotaki iko o Jisu, sa na bula vaka-Jisu. Emeni. Dau wili Vola Tabu. Tarogi iko, tarogi iko, tarogi iko. Cava tiko nomu wili Vola Tabu? Sega ni levu tiko nomu sara Facebook ga kei na talanoa vereverea tu kina. Levu nomu sara TikTok. Na reels sa tu qo. Sa levu ga noda lako kina. Sa sega ni da lako ena Facebook dina. Sa i koya na iVola Tabu. That is your Facebook. Hallelujah. Facebook account. Rogoca, kua ni o add friend vakaveitalia. Levu na friends era vosa mai vakaveitalia. You add friend to Jesus. Amen. Sa sarava nomu Facebook ya, add friend. Me nomu friend o Jisu. Baleta o koya ena tukuna mai vei iko na ka kece ga, ka na vukei iko na ka kece ga. Otioti ni ka au via tukuna ga me baleti Jisu. Koya tale ga e dau soli. Tukuna vei koya Jisu, mo Jisu tale ga e dau soli. Dau soli o koya. Maciu 17, au na qai lai raica kina na 24 lako sobu. Raica kina ni dau soli o Jisu. Ratou taro na tisaipeli, o ratou ira na qase ni lotu, dauniyau, tuirara, ei. Sai, nomudou vakavuvuli e curu i loma qo, sega ni soli o koya. E, o koya dau soli, tukuna o Saimoni Pita. Io, o koya dau soli. Kevaka sa tukuna o Pita, kena ibalebale e dau raica o koya ni o Jisu e dau soli, soli, soli. Qai rogoca o Jisu. E, sai, a cava o ratou taroga o ratou na qase ni lotu qori? O ratou taro saka mai, e vakacava o kemuni dau soli? Tukuna o Jisu, oi, oi. Daru kua ni vakacalai iratou qori. Lako ki matasawa, lako. Viritaka na siwa, na ika ena yavi mai kina, dolava na gusuna, e tiko kina nodaru soli. Kauta mai, me nodaru itavi soli ena valenilotu qo ena siga nikua. Vakasausau mada kea. Na soli sa tu qo. Iko sega, sega tiko ni dau soli. Sega, sega tiko ni dau soli. O lako vakacava tiko mai lotu? Lako i valenilotu, kauta vata na nomu soli. O Jisu e dau soli. Emeni. Sega ni dau sere wale ga o koya, sega ni dau lotu wale ga, sega ni dau masu wale ga, sega ni dau lolo wale ga. Ia e dau soli tale ga, vakasausau tale mada vakadua i kea. Au sa vakacavara ni ko na muria tiko na mawe ni yava i Jisu qo. Jisu a mate, a tucake tale. Emeni. Kena ibalebale o yau tale ga noqu lako tiko qo, niu na mate, au na tucake tale. Au na yaco vei Jisu. Emeni. Emeni. Vakacava, sega ni via lako mai vei Jisu ena bogi nikua? Otioti ni bogi ni noqu veisureti. Bogi edaidai. Mai muria na mawe ni yavana. Veivutuni ga. Vakabauta. Lako mai vei Jisu. Cakava na nona ivalavala. Ni o sa sureti Jisu ga i loma, koya e buli iko vou. Ke sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, e buli vou. Lako tani na ka makawa, yaco me vou na ka kece ga. Dou sa kacivi mo dou vaka kina. Ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Sa laiva vei kemudou na ivakarau dou muria na mawe ni yavaqu. Dou bulataka na bula e kilikili kei na veivutuni. Tukuna o Joni ena Maciu 3:8, meda sa bulataka sara ga. Sa rauta na vosa ca, sa rauta na mateni, sa rauta na dauyalewa, sa rauta na dautagane, sa rauta na itovo ca kece ga o kila ni o cakava tiko qori, cegu. Veivutunitaka, vakabauti Jisu, o na bula. Sureti keda na bogi nikua, lako mai. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Otioti ni bogi. Na cava tale meu qai kaya, Turaga? Meu dolea na loloma oqo. Na cava tale meu qai tukuna rawa vei kemuni? Na galala ni solia. Mai muria na mawe ni yava i Jisu. Kei na nomuni veimaroroi. Mai vu ni yaloqu sa vuabale tu na vakavinavinaka, Jisu. E sega vei au na ka, na vakavinavinaka wale ga. E sega na vosa vei au, au vakadruka. Vakacava na tamata me nanumi, a mani dau taleva tiko ga. Veitalevi nei Jisu ena bogi. E sega. Sega ni dua na ka e tu vei keda. Ka kece e vu ga mai vua na Turaga oqo. Meda mai muri koya. What do I bring to the altar? Cava au na kauta mai na icabocabo ni soro vua na Kalou? What do I say to my God to repay all the love overflowing over my soul? For the blessings of freedom, for the air for my living, but most of all, for the cross I am free. I bring my offering, it's the only thing I have. My praises to the great I am. Mai vakacabori iko tale vakadua vua na Turaga. What can I offer my God? Cava au na solia vua? In return for your love for me. Na nona loloma vei iko. Cava au na vakasolia? Nothing have I to bring. Vei au, ke dua na ka au na vakasuka kina. But sacrifice of praise. Da vakacabora, da vakacabora. Da vakacabora ena vakavinavinaka na noda. I thank you for your love and your mercy. Dolava na yalomu, laveta vua na Kalou. I thank you for being who you are. When everything is said and done, I cannot thank you enough. Otioti ni bogi, cabora na nomu bula, dolava vua na Turaga. E sega vei au na ka na vakavinavinaka waleqa. Sa sega ni dua na ka eda rawa ni solia rawa me veisau tale. E sega na nona vinaka kei na nona. Na yalomu wale ga e gadreva o koya ena bogi nikua. Au vakaruka. Na yalomu wale ga. Solia mai vua. Offer yourself as a sacrifice, a living sacrifice to God. Io. Wekaqu. Sega ni dua na ka e tu vei keda me sota kina na loloma ni Kalou. Just offer your heart as a living sacrifice. Solia ga ena bogi nikua. Solia. Otioti ni bogi. Ni na taucoko nomu solia, ena sega ni kabiti iko tale na ivalavala ca. Ni sa sega ni valavala ca o koya sa vakasucumi koya na Kalou. Ni sa tu i lomana na sorena, sa sega ni kitaka rawa kina o koya na ivalavala ca ni sa vakasucumi koya na Kalou. Matai ni Joni wase e 3 tikina e 9. Come. Lako kauta mai vei Jisu. Nikua oqo ena veisereki kina vei iko. Mudu na kakase, oti na vosa ca. Yali na mateni kei na kena garogaro ca. Ena biu tiko nikua, o na vakila na bula vou ni sa tarai iko yani. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au tamata ivalavala ca. Bogi edaidai, au sa lako mai vei kemuni. Au via bula. Au via sereki. Turaga, ni tauri au. Sa sega tu e dua noqu inuinui. Kemuni ga. Ni bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Vakasavasavataki au ena nomuni dra meu savasava. Au sa ciqoma na nomuni veisereki, veivakasavasavataki kei na nomuni veivakabulai. Au sa vakabauta niu na lesu edaidai ena dua na bula vou. Nomuni ukucavutaki au na noqu Kalou, meu lako niu sa savasava e matamuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni ka tauri kemuni ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Emeni. Sa masulaki ira na bogi nikua na Kalou, Tamai keimami Jiova na lewe vuqa, me ra lesu ena dua na kawatamata vou, kawatamata sa buli vou, kawatamata sereki, kawatamata galala. Tadola e matadra na matanikatuba lelevu. Sa rawa na cavuisausau me sa nodra ivotavota ena bogi nikua. Keimami sa ciqoma ni sa na nodra ena bogi nikua, ka drodrova na nodra kawa na mana vinaka, ka sa kau tani, cavuraki, talaraki na mana ca e dau tara tu na nodra bula. Sa ra sereki edaidai me ra sa ciqoma ena vakabauta na mana vinaka ni sa nodra ena yakavi edaidai na Kalou. Turaga, ni maroroya e ligamuni na nodra bula. Ke dua e sa kacivi nona bula nikua, keimami sa marau ni sa na tu yani e matamuni. Vinaka vakalevu na Kalou, nomuni sa qisi keimami me keimami sa luvemuni ena bogi nidai. Me ra sa lesu ki na itutu vakaluve ni Kalou ni sa nodra ena bogi nikua. Me ra ciqoma ena vakabauta, me ra lako ena cavuisausau sa ra basika, ena cakacaka, ena vuli, ena ka vakailavo, ena bisinisi, na tuvatuva ni koro, tuvatuva ni vanua, tuvatuva ni vuvale. O ni na vakamanamanataka na Kalou. Me tubu, me buroro, me kadre, me vua, 60, 100, 30. Ni ko ni sa veivakalougatataki na Kalou. Kalou levu, Kalou vinaka. Rokovi ka dokai na yacamuni ena bogi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni lako ena vakabauta, ni lako ena vakacegu, ni lako. Ni vakadeitaka ni lai muria na mawe ni yava i Jisu. Sa tu vakarau tu o koya me tubera na ligamuni. Na vanua, na vuvale, na vuli, bisinisi, ka kece ga. Ka kece tu vei loma ni koro, ni na raica ni sa na dolava na Turaga, ni o ni sa muria na mawe ni yavana. Lululu vei koya e yasamu, bogi nikua lako. Ni lesu yani, ni lesu yani, lesu yani na vakabauta na Turaga. Vei dua e vakatulewa ena bogi nikua, qai solia vua nomu qase na yacamu ena bogi edaidai. Lesu ka lesu yani.